Aljon. Hoy, ayaw lagi mo niya. Yan, no? Masudod maputo na yun. Yan, pang-apat si Zaira. Kuya pa. Zaira! Yapil ni Zaira! Oh, Zaira, ikaw ba? Sa pisto! Pang-apat ang pwesto si Zaira, ha? Maliit na bata to, pero halimaw. Aljon, sumili na. Dalin. Oh, Zaira, ikaw ba? Sa pisto, Zaira! So, exclusive Kawasaki. Oh, Zaira, ikaw ba? Sa pisto! Talaga overtake ka, no? Sugang talaga, Zaira.